Ел мерейін асырған халықаралық экспо көрмесін бір топ сырбойлық өрендер аттанды. Бұл жолы СК «Ғалам» құрылыс компаниясының демеушілігімен 45 оқушы айтулы шараны көзбен көруге мүмкіндік алып отыр. Халықаралық маңызды шараға жолдама негізінде белсенді жастарға сондай-ақ аз қамтылған отбасымен жетім және жартылай жетім балаларға берілді. Бұл бастамаға қалаға қарасты 9 мектептің оқушылары қамтылған. Құрылыс компаниясы тарапынан алдағы уақытта да тағы да демеушілік шаралары ұйымдастырылмақ. Мақсаттың барлығы сол балдар көріп, балдар содан нәтиже шығарып, өз елінің, сыр елінің, жыр елінің балдары барып, соны көріп, содан бір нәтиже шығарса деген ой менде. Алда жоспарлар бар, тағы да көмек көрсетіп, демеушілік көрсетуге тағы да ойлар бар. Осы экспо көрмесіне біз армандап жүредік. Осындай демеушілік көрсеткен үшін аға апаларымызға көп-көп рахметімізді айтамыз.